Assalamualaikum, halo semua, kembali lagi dengan saya Farid Latif. Video ini diambil bulan Mei lalu, tepatnya pada saat keberangkatan haji tahun 2024.
Pada awalnya, saya kira penerbangan haji di Juanda menggunakan Boeing 747 seri 400 seperti tahun-tahun sebelumnya. Namun, pada saat spotting, saya baru tahu bahwa tahun ini, haji di Juanda menggunakan Airbus 330 seri 300 dan beberapa di antaranya transit terlebih dahulu di Kuala Namu, Medan.
Ini salah satu pesawat yang pada saat itu mengantar jamaah haji embarkasi Surabaya dengan transit terlebih dahulu di Kuala Namu, Medan. Sampai sini dulu video kali ini, terima kasih telah menyaksikan. Sampai jumpa di video berikutnya bersama saya Farid Latif. Wassalamualaikum.